Ятарлӑ ҫар операцийӗнче хастарлӑхпа тата ҫитӗнӳсемпе палӑракансене Чӑваш Ен территорийӗнчи ҫӗр лаптӑкӗпе тӳлевсӗр тивӗҫтересшӗн. Кун ҫинчен калакан саккун проектне Чӑваш Республикинчи Министрсен Кабинечӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Саккун проекчӗ ҫар ҫыннисене Раҫҫей Федерацийӗн Хӗҫ-пӑшаллӑ вӑйӗсен тӗллевӗсене пурнӑҫлама килӗшӳ ҫирӗплетнисене, ҫӗршыври наци гвардийӗн ҫарӗсенче службӑра тӑракансене тата тӑнисене, полицин ятарлӑ ятне тивӗҫнисене пырса тивет. Ҫӗр лаптӑкне тивӗҫес тесен вӗсен Раҫҫей Паттӑрӗн ятне е ятарлӑ ҫар операцийӗнчи ҫитӗнӳсемшӗн Раҫҫей Федерацийӗн орденне тивӗҫмелле. Ҫавӑн пекех ҫар ӗҫӗсен ветеранӗ пулмалла. Енчен те ҫак категорие кӗрекен ҫын ятарлӑ ҫар операцийӗнче пурнӑҫран уйрӑлать пулсан, ҫӗр лаптӑкне салтак ҫемйинчи тӑванӗсем илме тивӗҫмелле, палӑртрӗ Чӑваш Республикин экономика аталанӑвӗн тата пурлӑх хутшӑнӑвӗсен министрӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Надежда Столярова. Ларура сӳтсе явнӑ тепӗр саккун проекчӗ ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен ачисене пулӑшу кӳрессипе ҫыхӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра вӗсем республикӑри шкулсенче тӳлевсӗр апатланаҫҫӗ. Малашне вара ҫак пулӑшу мелне тӗрлӗ сӑлтава пула килте вӗренекенсем валли те йӗркелесшӗн пулнине палӑртрӗ Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Саккун проекчӗсене ларура ырларӗҫ. Юлия Адюкова, Бахтияр Велиев, Чӑваш Ен наци телевиденийӗ.